chemin leur montre, suivi du regard, froissement de l'œil. Durant le lit, c'était là, colline et boucle d'un fleuve, une ville au-dedans, tout cela, portion de rêve et rêve, qu'un claquement des robes dans le soir. Le vase de terre cuite revêche est vrai plus que la vie. Au-delà, l'œil poussa la cuve en simple veille. Souvent le doute que ce ne soit pas la vie, du moins sacrée de parler, mais l'âme mobile piège. Alors les arbres et leurs leçons d'hiver. Voyage d'hiver.
Alors je rêve aux chambres d'auberge qui s'offriront à tes membres fatigués. Oreiller que le vice a déformé, mais que renouvelle une toile odorante et ton front cul. Pèlerin, ô pèlerin, ton inquiétude, ta confiance amère me torture le cœur et me sauve de l'ignominie de vivre, nourrisse une insomnie bénéfique avec des adieux de convoi et persistance de sentinelle astrale sur la terre. Une inquiétude parmi les saisons du désamour. Mon amour, était-ce toi ou mon seul élan, le nom que ma parole a donné à son désir? André Frénon. Dans la rue de rouille et pluie, pour ces deux qui fuient et se déchirent
grincement d'un alphabet. Tram au bruit long, grand mur d'affiches. Velours et danse, hier encore, de mes yeux, de mes mains, dans tes abris violents, tes jambes à hauteur brisante, et sur le ventre de passion, dernière, nos jeux profonds ne sont plus ça. Autre qu'un rêve, autre que vivre, ta voix s'est prise aux mots anciens, nos proches ennemis, dans le pâle coupant amour, sous l'injure des gestes et reflets de cuir, je les écoute sans issue qui me mentent. Si nos corps, une fois de plus, ne roulent l'un sur l'autre, en l'autre, que fumée rase. Mieux vaut, tu le sais bien, en long couloir de vent, de fugue stricte dans le vent, terre, la source du regard, l'unique pierre brûlante. Août a suffi, août immobile, semble dire l'alter ego, la ville d'immuables arcades où tu t'enfuis, violente. Où tomber l'oiseau premier chanteur, plombé de chaud sur l'asphalte, et tout rythme bu, toute raison, ma lampe, l'âme pour te briller, ou pour te brûler, buisson, et tous les poèmes en langue vulgaire, ta foudre stagne.
pas sûr d'aimer la Malinconia, malgré l'admiration que j'éprouve chaque fois lorsque j'entends sous le titre la mélancolie, non pas la noirceur universelle à laquelle ce mot prépare, mais des épisodes violemment contrastés, juxtaposés, sans que leur tension se résolve. Enfin, je ne suis pas sûr de l'aimer, le second adagio du sixième quatuor, le mouvement lent qui clôt la partition au mépris de toutes les règles. Mais j'y entends un sursaut de réalité, à commencer par le silence, impossible à partager, dont s'extrait la plainte initiale. Un silence d'absolue surdité, plus qu'une éclipse des sons, un monde qu'on ne peut atteindre par une simple plongée. Ce n'est pas une question de profondeur, de gravité. Ce n'est pas une affaire de degré. Il ne suffit pas de descendre en soi plus profond ou plus profond dans les notes pour trouver l'ouïe, la brèche, et remonter en grandissant un trésor, une vérité. Dans cet ultime mouvement de l'ultime des premiers quatuors, c'est autre chose qu'il a, lui, le grand sourd, conquis, arraché, dérobé à l'inhumain. Dans la Malinconia, toutes les souffrances convergent, celles du mal, celles qui œuvrent au cœur de la musique, celles en moi, quand j'y devine une défaite essentielle. Avant lui, qui a su ajointer ainsi dans un seul mouvement des termes incompatibles? Nul n'avait mis en musique la joie imméritée à côté du rien, le discontinu. Si la vie d'un homme pouvait reproduire la succession de ses notes, si la mienne ne pouvait. Thank you.
C'est donc une rose d'âge en âge, cette hier immobile de vos noms, de ma peur, dans le ciel mémoire et métaphore, bleu, de tous les murs qui s'abattent. Vos genoux s'écorchaient de gravier sous le soleil, à perte, pris de mirage, voire course, rire. Vous jetiez vos années clairvoyantes aux galets crispés sur le désert de tuiles, au brouillard qui dure. Vers le nom terre rouge de ces maisons dans leurs puits de bosquets, après le virage par la route où les pas s'effacent plus que sur la poussière ventée. En roue libre entre les buissons, les citernes, vous filiez dans l'air d'autres angélus. Cri peut-être de colère contre qui, traversant la place, avait stoppé vos dérailleurs. Coupant de nostalgie, mais plus avide qu'elle, d'un seul regard tendu, fier de votre ignorance, la grande rue qu'on remontait dans l'espoir à la radio du concerto de Berg. L'une après l'autre, les chambres qu'on quitte, la dernière, plus vraiment de nous. Sous le poirier toujours vert, le trouble de musique indifférent à vos sœurs, belles, trames de main frôlées, s'effritent. Ma grand-mère, sous un foulard noué, cire le bois de la rampe. On entend l'aiguille du coucou, le saut dans le puits. Sur les pivoines blanches, on met des clous à rouiller. Du passé en rêve,